may saak nga anak ti mangalon. Tinaganlak ko kitagriing day tinasapa. Uray saan pa'y asumangpet iti init. Dagiti imada kitagkalkaliyo, gapu iti kinabayag dari agtrab-trabaho iti taltalon. Uray umay iti tutuwin no init, mapanlat tayo suda iti talon. Saan nga kas pangadayaw, ngem isu iti kakasaad dalaeng nga panangbiag kada kami, at dadagiti daw nga basit laeng ti apit. Ket saan nga umanay nga pangsubad iti kasapulan mi. At damet dagiti oras nga amok, uray handa nga ibaga, kada kami ket nabannog ken marigatanen iti bagida. Ngem uray iti maminsan, saan da apulos nga impadik na iti rigat kada kami. Binagkat da amin ang agmay-maysa iti rigat, nga kasla kadagiti sakot ti bagas, nga ipagbaggat da iti likod da iti naldaw-aldaw. Inaramid da amin iti kabailan da, tatno laeng panagpat ko dagiti arapa-apa saan da nga natumpal para iti bagida.